Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Herbal Alami TV, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips, yaitu cara mengobati batuk yang disertai pilek. Nah, untuk bahan-bahan kita menggunakan jeruk nipis dan juga kunyit. Namun sebelum video ini dilanjut, silakan klik tombol subscribe yang ada di bawah supaya kalian tidak ketinggalan ketika ada video terbaru. Oke, pertama-tama kita kupas kulit dari kunyit ini terlebih dahulu. Nah, secara ilmiah, jenis tanaman rempah yang satu ini tidak hanya memiliki kandungan vitamin dan juga mineral saja di dalamnya. Ternyata di dalam juga terdapat kandungan zat antiinflamasi sehingga dapat berfungsi sebagai antiseptik atau juga antibiotik alami yang aman bagi tubuh manusia. Selain itu, kunyit juga bisa bermanfaat dapat mengatasi berbagai jenis penyakit. Salah satunya yaitu dapat mengatasi batuk yang disertai pilek. Langkah selanjutnya, kunyit ini kita haluskan menggunakan parut. Dan selanjutnya, kunyit ini kita saring dan kita tuangkan air hangat. Kemudian kita tambahkan jeruk nipis. Jeruk nipis ini diketahui memiliki banyak sekali manfaat bagi kesehatan tubuh manusia. Selain itu, buah jeruk nipis ini juga memiliki sifat pembersih yang dapat membantu untuk mengeluarkan lendir atau dahak agar mudah dikeluarkan. Nah, untuk bahan yang terakhir, kita tambahkan madu. Setelah itu, kita aduk-aduk sampai bahan ini tercampur secara merata. Nah, selagi masih hangat, kalian dapat langsung meminum ramuan ini untuk mengobati batuk dan juga pilek. Minum ramuan ini 2 kali dalam sehari, yaitu baik di pagi ataupun malam hari. Dan insya Allah batuk dan pilek yang Anda derita akan segera benar-benar sembuh. Oke, sampai di sini dulu video pada kali ini. Dan semoga tips ini bermanfaat bagi kalian. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.